Herkese yeniden merhabalar. Stüdyo 2 Küçük Sevgi'ye hoş geldiniz. Sizlerle daha önce birbirinden güzel oyuncaklar ördük. Gösterdiğiniz ilgi ve desteğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoda da görmüş olduğunuz bu tatlı, sevimli, yaklaşık 17-18 santim boyundaki sevimli zürafacığı öreceğiz. Sizlerle daha önce minik hayvanlar serimizden sevimli bir ayıcık, kız tavşan ve erkek tavşan örmüştük. Onlara gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Belki yüzlerce kere örüldü, çok güzel yorumlar geldi. Eğer kanalıma ilk defa ziyaret ediyorsanız yukarıya linklerini bırakıyorum. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Şimdi öncelikle zürafamızı size birazcık tanıtmak istiyorum. Zürafamız biraz minik parçaları olan fakat örmesi oldukça kolay, oturup belki de bir günde rahatlıkla bitirebileceğiniz bir oyuncak. Dilerseniz bu şekilde soft renklerle örebilirsiniz ya da klasik sarı kahverengi renk tonlarıyla da örebilirsiniz. Bu videoda ben bu görmüş olduğunuz sarı ve kahverengi tonlarındaki zürafayı örmüş olacağım. Şimdi ihtiyacımız olan malzemelere göz atalım. Zürafamızı örmek için amigurumilerde kullanılan koton içeriği yüksek iplere ihtiyacımız var. Ben bu markayı kullanıyorum fakat bunu kullanmanız şart değil elbette ki. İpinizin içeriğini inceleyerek koton oranı yüksek, mümkünse %100'e yakın koton içerikli ipler tercih ederseniz oyuncağınız çok daha güzel ve dayanıklı olacaktır. Ben bu ipleri kullanmış olacağım. Burnu için şöyle bir krem ip kullanacağım. Kodunu şöyle göstereyim. Gövdesi için sarı renkli bir ip kullanmış olacağım. Boynuzunun ve ayaklarının uç kısımlarında da bu ipi kullanmış olacağım. Bu kullandığım ip için 2,20 mm tığ kullanmış olacağım. Sizler el ayarınıza göre 2,5 mm de kullanabilirsiniz. Zürafamızda kilitli göz kullanmış oluyorum ben. 6 mm'lik kilitli gözler kullandım. Sizler isterseniz iple işleme şeklinde de yapabilirsiniz. Ya da minik boncuklar dikebilirsiniz. Fakat dikme boncuklar çocuklar için çok güvenli olmadığından dolayı böyle güvenli göz ya da işleme gözü tercih edebilirsiniz. Ucu küt bir iğneye ihtiyacımız olacak. Bir makasın yanımızda olmasına ihtiyacımız var. Ve doldurmak için de boncuk elyaf kullanacağız. Zürafamızı ilk olarak kollarını örerek başlayacağız. Ardından başını ve kulaklarını, boynuzlarını öreceğiz. En son ayaklarından itibaren gövdesini öreceğiz ve kafasını dikerek zürafamızı tamamlamış olacağız. Zürafamızı örmeye kolundan başlayacağız. Bunun için de bir sihirli halka yapacağız. Eğer amigurumiye yeni başlıyorsanız bu oyuncakta ve amigurumilerde kullandığımız örgü tekniklerine ilişkin bir oynatma listesi paylaşmıştım daha önce. Yukarıya da onun linkini bırakıyorum. İsterseniz tekniklere detaylı bir şekilde oradan göz atabilirsiniz. Şimdi sihirli halka yaparak başlayacağız. Bunun için ipimizi şöyle orta parmağımızın üzerinde çarpı şeklinde oluşturuyoruz ve baş parmağımızla kalan ipin üzerine bastırarak tutuyoruz. Tığımızı ipin altından geçirdik, doladık ve şöyle çektik. Bir tane zincir çektik. Böylece sihirli halkamız hazır. Fakat burada tuttuğumuz minik parçayı bırakmıyoruz. Şimdi sihirli halkanın içerisine 4 tane sık iğne yapacağız. Bu arada amigurumimizde kullanacağımız tarifi yan tarafta adım adım yazılı bir şekilde bize eşlik ediyor olacak. Oradan da isterseniz takip edebilirsiniz. Şimdi 4 tane sık iğne yapalım. Bunun için şurada gördüğünüz 2 ipin üzerine öreceğiz. Tığ batırıp ipimizi aldık. Tığda 2 tane ip var. İpi doladık. İkisinden geçirdik. Böylece birinci sık iğnemizi yapmış olduk. Aynısını bir kere daha yapalım. Tığ batırdık, ipi dolayıp bu tarafa aldık, ipi doladık ve ikisinden de geçirmiş olduk. Böylece ikinci sık iğnemiz oldu. Aynı şekilde 3 ve 4. sık iğnelerimizi de yaptık. Böylece sihirli halkamızın içinde şu an 4 tane sık iğnemiz var. Bu ipi çekerek sihirli halkamızı kapatıyoruz. Böylece ortadaki bu boşluk tamamen kapanmış oluyor. İkinci sırada uygulayacağımız formül her sık iğnenin içerisine 2'şer tane batmak yani artırmak olacak. Bu arada ilk sık iğnemizin hangisi olduğunu belirlemek çok önemli. Bakın şu V harfine benzeyen şekillerin her biri bir sık iğne. Bu 4. sık iğnemiz, son yaptığımız, bu 3. bu 2. ve şuradaki de bizim ilk sık iğnemiz olmuş oldu. Yani biz ikinci sıraya buraya batarak başlayacağız. Bakın sanki böyle arada bir boşluk varmış gibi oluyor ama biz oyuncağımızı dönerek örünce o boşluk tamamen kapanmış olacak. Yani biz şuraya sık iğnemizi yapmaya başlayacağız. İlk sık iğnemizin içerisine tığımızı batırıyoruz.
Bu arada sihirli halkamızdan kalan şu ipin de üzerine örmeye devam ediyoruz. Böylece daha sağlam olacaktır. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve aynı yere ikinci sık iğnemizi yapıyoruz. Böylece arttırmış oluyoruz. Yani aynı yere 2 tane sık iğne yaptığımızda arttırmış oluyoruz. Şimdi yanındaki sık iğnenin içerisine de 2 tane sık iğne yapmış oluyoruz. Bu kısım biraz küçük olduğu için sık iğneleri yapmak zor olabiliyor. Birinci sık iğneyi yaptık. Aynı yere ikinci sık iğneyi de yapmış oluyoruz. Şimdi bir sonrakine atlıyoruz. Yani 3. sık iğneye geçtik. Bunun da içine 2 tane yapıyoruz. Bu arada ipimizin üzerine de örmeye devam ediyoruz. 2 tane sık iğne yapmış olduk buraya ve son sık iğnemiz bu dördüncünün içerisine de 2 tane sık iğne ile artırma yapıyoruz ve böylece ikinci sırada toplam 4 tane artırma yaptık. Bu sıranın sonunda ilmek sayımız 8'e çıkmış olmalı. Geriye doğru saymakta fayda var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğnemiz varmış. Şimdi bu sihirli halkadan kalan ipi artık kesebiliriz. Bundan sonra herhangi bir artırma yapmayacağız. Her sırada 8 sık iğne örerek toplam 10 sıra boyunca örerek ilerlemiş olacağız. Evet, toplam 10 sıra boyunca 8'er tane sık iğne örmüş olduk. Böylece kolumuz toplamda 12 sıra örülmüş oldu. Sıraları da şöyle takip edebilirsiniz. Bakın şöyle sihirli halka ile başladığımız nokta şurası oluyor. Buradan itibaren her bir halka bir sıra oluyor. Şurası 1. sıra, 2., 3., 4., 5. şeklinde bu sıralardan da takip edebiliriz. 12. sırayı tamamladığımızda bu kolun isterseniz şu kısmına minicik bir elyaf doldurabilirsiniz. Zaten çok küçük olduğu için ben doldurmamayı tercih ediyorum. Ama isterseniz şuraya minicik doldurabilirsiniz. Ben tamamen doldurmuyorum çünkü o zaman böyle kolları iki yana açılıyor. O yüzden içini boş bırakmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi arzu ederseniz buraya minicik bir elyaf yerleştirebilirsiniz. Şimdi son sırada şunu yapacağız. Bu kolun her iki açıklığını kapatmış olacağız. Bu da dikerken kolaylık sağlayacak. Yani sıradaki sık iğneye tığımızı batıracağız. Sonra da tam karşı taraftan, yani şu noktadan tığımızı batıracağız ve buraya bir sık iğne yapmış olacağız. Böylece kolun her iki tarafını kapatmaya başladık. Aynı işlemi sıradaki sık iğnelere de önce bu taraftan sonra karşıdan batırarak bir sık iğne daha yapmış olacağız. Ve bir tane daha yapacağız. Böylece 3 tane sık iğne ile kolun her iki tarafını kapatmış olduk. Şöyle bir görüntü oluşmuş oldu. Bu kolu dikerken bize büyük kolaylık sağlayacak. Dikmek için bir miktar uzun bırakarak ipimizi kesiyoruz. Ve tığımızı çekerek kolu tamamlamış oluyoruz. Şimdi aynısından bir tane daha yapıyoruz. Evet, böylece 2 tane kolumuz hazır oldu. Şimdi zürafamızın kafasını örmeye geçebiliriz. Öncelikle zürafamızın burnundan başlayacağız. Bu yüzden krem renkle başlayacağız. Yine sihirli halka yaparak başlamış oluyoruz. Şu şekilde oluşturduk ve alttan geçirip bir zincirle sihirli halkamızı hazırladık. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapacağız. Şuradan başlıyoruz ve 6 taneye tamamlayalım sık iğneleri. Evet, 6 sık iğnemizi yaptık. İpi çekerek sihirli halkamızı kapatıyoruz. Ortasının tamamen kapalı olduğundan emin olmamız lazım. Evet, ikinci sırada her bir sık iğnenin içerisine 2'şer tane sık iğne yapacağız. Şu bizim ilk sık iğnemizdi. Bu arada ipin de üzerine örmeye devam ediyoruz daha güvenli olsun diye. Buraya bir tane sık iğne yapmış olduk. Aynı yere ikinci sık iğneyi yaparak arttırıyoruz. Bunu diğer 5 sık iğneye de yaparak bu sırayı tamamlamış oluyoruz. Evet, ikinci sırayı tamamladığımızda toplam 12 sık iğne örmüş olmalıyız. Bu kalan minik ipimizi de kesebiliriz. Üçüncü sıraya geçmeden önce sıranın başlangıçlarını takip etmek için bir parça farklı renkli ip koyuyoruz araya. Böylece her sıranın başlangıcını daha rahat takip edebilmiş olacağız. Üçüncü sırada uygulayacağımız formül: bir sık iğne yapacağız, artıracağız. Bunu 6 kere tekrarlayacağız. Başlayalım. Şimdi sıradaki sık iğneye bir tane sık iğne yapıyoruz. Yanındaki ilmeğe 2 tane sık iğne yaparak artırıyoruz.
Yani bir tane tek sık iğne yaptık, yanındakine çift sık iğne yaptık. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Toplamda 6 kere bu işlemi uygulamış olacağız. Evet, 3. sırayı tamamladığımızda toplam 18 tane sık iğne örmüş olmalıyız. 4. sıraya geçiyoruz. 4. sırada uygulayacağımız formül: bir tane sık iğne yapıyoruz. Arttırıyoruz. Yani sıradaki ilmeğe 2 tane batırıyoruz. Yanındakine bir tane sık iğne yapıyoruz. Yani tek, çift, tek yaptık. Bunu 6 kere tekrarlıyoruz. Yapalım yine. Önce tek, sonra yanındakine 2 tane batıyoruz. Yanındakine bir tane batıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bunu da 6 kere uygulamış olacağız. Dördüncü sırayı tamamladığımızda sık iğne sayımız 24'e çıkmış olmalı. 5. sırada artırma yapmayacağız. Her sık iğnenin içine bir tane batacağız. Bu arada her sırada şu ipimizi bir öne bir arkaya ilerletmiş oluyoruz. Şimdi her sık iğnenin içerisine birer tane sık iğne yaparak bu sırayı tamamlayalım. Evet, 24 sık iğne örerek 5. sırayı tamamlamış olduk. Şimdi 6. sırada yine artırma yapacağız. Bu sırada uygulayacağımız formül: 3 tane sık iğne yapacağız, artıracağız. Yani 3 tane sıradaki ilmeklere sık iğne yapıyoruz. Birinciyi yaptık, ikinciyi ve yanındakine üçüncüyü yaptık. 3 tane sık iğne yapmış olduk. Şimdi sıradakine artırıyoruz. Aynı yere 2 tane sık iğne yapmış oluyoruz. Bunu sıranın sonuna kadar toplam 6 kere uygulamış olalım. 3 sık iğne yapıyoruz, artırıyoruz. Evet, 6. sırayı da tamamladığımızda toplam 30 tane sık iğne örmüş olmalıyız. 7. sırada yine artırma yapmayacağız. Her sık iğnenin içerisine birer tane sık iğne örerek toplamda 30 sık iğne öreceğiz ve bu sırayı o şekilde tamamlayacağız. Evet, 7. sırayı da 30 sık iğne örerek tamamlamış olduk. Böylece zürafamızın burun kısmı tamamlandı. Şimdi renk değiştireceğiz. Gövdesinin rengine geçeceğiz. Renk değişimi için birbirinden farklı yöntemler var. Biz şimdi burada en pratik olanını kullanacağız. Son ördüğümüz sık iğneyi söküyoruz. Şöyle tığımıza tekrar geri almış oluyoruz ve sık iğnemizi kapatırken yeni renkle kapatacağız. Yani şöyle yapacağız. Tığımızda bu 2 tane ipi bu gövde rengiyle tamamlamış olacağız. Beyaz ipi çekerek şöyle biraz sıkıştırıyorum ve bu şekilde yeni renge geçmiş olduk. Bundan sonra yeni renkle örebiliriz. Şimdi 8. sırada 30 tane sık iğne örmüş olacağız. Şöyle örmeye başlıyoruz fakat her iki ipin de üzerine birkaç tane örmüş olacağız. Böylece o ipleri de içeride gizlemiş oluruz. Hafif çekerek sıkıştırıyoruz. Krem ipimizi kesebiliriz artık. Şimdi her bir sık iğnenin içerisine bir tane sık iğne yapacağız ve bu iplerin de üzerine birkaç tane öreceğiz. Eğer bu şekilde örersek, yani klasik örmeye devam edersek, bakın şimdi renk geçiş noktasında şöyle V görüntüler oluşuyor. Eğer amigurumiye yeni başlıyorsanız bu şekilde bu sırayı örerek tamamlayabilirsiniz. Fakat burada farklı bir teknik daha göstermek istiyorum ben size. Renk değişimini yaptığımız yere geri dönelim. Orada farklı bir şekilde yeni renge de geçebiliriz. İpimizin kaçmaması için burada düğüm atabiliriz. Farklı bir şey deneyeceğiz çünkü. Şimdi bakın, şurada uygulamış olduğumuz geçişin daha az belirgin olduğu bir tekniği denemiş olacağız. Bunun için tığımızı sık iğne yapacak gibi geçiriyoruz. Fakat ipi dolayıp almıyoruz. Sık iğnemizin arkasından geçirip şu noktadan tekrar çıkartıyoruz. Yani şuraya almış olduk ve sık iğnemizi buraya yapıyoruz. Şimdi aynısını tekrar yapalım. Sık iğne yapacak gibi batırıyoruz. Sık iğnemizin arkasından geçirip şuradan çıkıyoruz ve sık iğnemizi buraya yapmış oluyoruz. Bu sırada zaten arttırma yapmayacaktık. Toplamda 30 tane sık iğne örecektik. Bu şekilde sık iğnelerimizi ilerletmiş oluyoruz. Sadece bu renk geçiş noktasının sağlam olması için buraya düğüm atıyoruz.
Şimdi bu yöntemle ya da ilk başlangıçta gösterdiğim gibi normal sık iğne örüş tekniğiyle 30 tane sık iğne yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Evet, sıranın sonuna kadar örmüş olduk ve son sık iğnemizi de şu son ilmeğe aynı şekilde yapıyoruz. Böylece 8. sırada toplam 30 tane sık iğne örmüş olduk. 9. sırada yine spiral örmeye devam edeceğiz. Uygulayacağımız formül 4 sık iğne yapacağız, artıracağız. Takip ipimizi şöyle arkaya alalım. 4 tane sık iğne yapıyoruz. Ve sıradaki ilmeğe 2 tane yaparak arttırmış oluyoruz. Sıranın sonuna kadar bu formülü uygulayalım. 4 sık iğne yapıp arttırıyoruz. Evet, 9. sırayı tamamladığımızda toplam 36 tane sık iğne örmüş olacağız. Şimdi bundan sonra artırma yapmıyoruz. 10. sıradan 17. sıraya kadar, yani toplam 8 sıra boyunca her sırada 36'şar tane sık iğne örerek ilerlemiş olacağız. Evet, 8 sıra boyunca 36'şar sık iğneyi ördük ve şöyle bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi bu aşamadayken gözlerini takacağız zürafamızın. Gözleri takmadan önce yerlerini şöyle bir toplu iğne ile belirlemek işimizi kolaylaştıracak. Gözleri 10 ve 11. sıraların arasına takacağız. Önce 10 ve 11. sıraların arasını buluyoruz. Evet, tam olarak şu sıra olmuş oluyor. Her iki gözün arasında da 7 sık iğne olacak. Şimdi takip ipimiz şöyle altta kalmak üzere aralarında 7 ilmek olacak şekilde simetrik gözlerin yerini ayarlıyoruz. Gözlerin yerini iğne ile belirledikten sonra kilitli gözlerimizi oraya takıyoruz. Bu gözlerin takılışı ile ilgili daha önce detaylı bir video paylaşmıştım. Onu da inceleyebilirsiniz. Şöyle belirlediğimiz yerleri makasla hafifçe genişletiyoruz ve oraya zürafanın gözünü takıyoruz. Evet, gözleri taktık ve şöyle arkalarında mühürlemiş olduk. Görüntü olarak da şu şekilde görünüyor. Eğer kirpik işlemek istiyorsanız gözlerin arkasını takmadan işleyebilirsiniz. O zaman biraz daha kolay oluyor. Şimdi kafayı örmeye devam edeceğiz. En son 17. sırayı yapmıştık. Şimdi 18. sıradan itibaren eksiltmeye başlıyoruz. Eksiltmek için 4 tane sık iğne yapacağız ve eksilteceğiz. Öncelikle 4 tane sık iğnemizi yapalım. Evet, 4 tane sık iğne yaptık ve şimdi eksiltiyoruz. Eksiltmek için şu sık iğnemize normalde tığımızı böyle batırıyorduk. Fakat biz sadece şu gördüğümüz ön ilmeğe batırmış oluyoruz. İpi dolamadan hemen yanındakine batırmış oluyoruz. Böylece tığımıza 2 tane ilmek aldık. Bir de şu vardı, 3 tane oldu. İpi doluyoruz ve sadece şu ilk ikisinden geçiriyoruz. Böylece 2 tane ilmeği tek bir ilmeğe düşürmüş olduk. İpi dolayarak kapatıyoruz. Bu yaptığımız işlem gizli eksiltme olmuş oluyor. Şimdi sıranın sonuna kadar bu formülle örmeye devam edelim. Yani 4 tane sık iğne yapıyoruz ve eksiltiyoruz. Evet, böylece 18. sıranın sonunda ilmek sayımız 30'a düşmüş oldu. 19. sırada uygulayacağımız formül şu şekilde. Eksiltme yapıyoruz, 3 sık iğne örüyoruz. Yani şöyle gizli eksiltmemizi yapıyoruz ve 3 tane sık iğne örmüş oluyoruz. Bu sırada uygulayacağımız formül bu. 6 kere bu işlemi tekrarlıyoruz. Eksiltiyoruz, 3 sık iğne yapıyoruz. Böylece 19. sırayı tamamladık ve ilmek sayımız 24'e düşmüş oldu. 20. sırada uygulayacağımız formül ise 2 tane sık iğne yapıyoruz ve eksiltiyoruz. Yani şöyle 2 tane sık iğneyi yaptık ve eksiltmiş olduk. Bunu sıranın sonuna kadar toplam 6 kere uygulamış olacağız. Evet, bu sırayı da tamamladığımızda toplam 18 sık iğneye düşmüş olduk ve bakın kafa giderek geriye doğru daralmış ve kapanmaya başlamış oldu. Bu açık daha fazla kapanmadan şimdi doldurursak kolay olacak. O yüzden dolduruyoruz kafayı. Doldurmak için boncuk elyaf kullanıyoruz.
Normal elyaf da kullanabilirsiniz fakat pamuk ya da yün gibi şeyler zamanla deforme olacağı için oyuncaklarda çok tavsiye etmiyoruz. O yüzden elinizde bulunan herhangi bir elyaf çeşidiyle güzelce sıkı sıkıya doldurabilirsiniz. Evet, şöyle artık neredeyse elyaf almayacak hale gelene kadar güzelce doldurmuş olduk. Ve 21. sıradan örmeye devam ediyoruz. 21. sırada uygulayacağımız formül, eksilteceğiz, bir sık iğne yapacağız. Sıranın sonuna kadar bu formülü 6 kere uygulamış olacağız. Yani önce bir tane eksiltme yapıyoruz ve yanındakine de sık iğne yapıyoruz. Toplamda 6 kere. ...21. sırayı da tamamladık ve ilmek sayımız 12'ye düşmüş oldu. Artık burası oldukça kapalı görünüyor. Ve şimdi son sırada 6 tane eksiltme yaparak tamamlıyoruz. Eğer burada birazcık boşluk hissediyorsanız birkaç eksiltmeden sonra son doldurmayı yapıp ondan sonra kapatabilirsiniz. Şimdi 6 tane eksiltme yapalım. Evet, 6 tane sık iğneyi yaptık ve böylece eksiltme tamamlanmış, kafayı örme işlemimiz tamamlanmış oldu. İpimizi biraz uzun bırakarak kesiyoruz. Şu arka kısımda birazcık boşluk olduğunu hissediyorum ben. Şu minik açıklıktan da orayı doldurabiliriz. Şimdi son olarak burada kalan minik açıklığı bir iğne yardımıyla toparlamış olacağız. İpimizi iğneye takıyoruz. Ve bu son sıradaki 6 sık iğnenin şöyle birer kanatlarına batarak onları toparlıyoruz. Şöyle çektiğimizde bakın burada kalan açıklık tamamen kapanmış oldu. İğne ile birkaç noktadan geçerek onu da sabitlemiş oluyoruz. Şimdi istersek bu aşamada bırakabiliriz. İstersek de şu gözleri şöyle birazcık birbirine yaklaştırabiliriz. Bakın burada olduğu gibi ben birazcık yaklaşmasını istiyorum. O yüzden bu ipimizin yardımıyla o gözleri birbirine yaklaştıracağız. İğnemizi göze çok yakın bir noktadan çıkartıyoruz. Ve ilmeklerin yönünde bakın şöyle isterseniz aşağıya isterseniz yukarıya doğru fark etmez. Sadece ilmeklerin yönünde olması önemli çünkü doğal bir görüntü istiyoruz. Buradan tekrar batırıyoruz ve bu kez diğer gözün çok yakın bir yerinden çıkartıyoruz. Şöyle birazcık çektiğimizde bunlar birbirlerine yaklaşacaklar. Yine aynı şekilde burada ilmeklerin yönünde herhangi bir yerden batırıyoruz, karşı taraftan çıkarıyoruz ve birazcık çekiştirmiş oluyoruz. Bu işlemi 2 kere tekrarlamış olacağız. Evet, bakın şöyle gözler birbirine birazcık daha yaklaşmış oldu. Daha sevimli bir görüntü ortaya çıktı. Sizler isterseniz kaş işleyebilirsiniz, kirpik işleyebilirsiniz ya da minik bir ağız kondurabilirsiniz. Şöyle arka noktalara doğru bu ipimizi yine ilmeklerin yönünde geçirerek gizliyoruz ve sonra kalanını da kesiyoruz. Böylece zürafamızın kafası bitmiş oldu. Şimdi boynuzlarını yapmaya geçebiliriz. Boynuzların uç kısmının kahverengi olmasını istiyoruz. O yüzden kahverengi ipimizle sihirli halka yaparak başlamış olacağız. Sihirli halkamızı oluşturuyoruz ve sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Halkamızı kapattık ve böylece birinci sırayı tamamlamış olduk. İkinci sırada uygulayacağımız formül, bir tane sık iğne yapacağız ve artıracağız. İlk sık iğnenin içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. İpimizin de üzerine örmeye devam edelim. İlk sık iğneye bir tane yaptık. Yanındakine 2 tane yapıyoruz. Bunu sıranın sonuna kadar 2 kere daha tekrarlıyoruz. Yani bir tek sık iğne yapıyoruz. Yanındakine
çift sık iğne yaparak artırıyoruz ve son bir kez daha tek sık iğne yapıyoruz ve yanındakini artırıyoruz. Böylece 3 kere tekrarlamış olduk bu işlemi ve ilmek sayımız da 9'a çıkmış oldu. 3. sırada artırma yapmıyoruz. Her sık iğnenin içerisine birer tane batarak toplam 9 tane sık iğne örüyoruz. Bu arada amigurimilerimizi dıştan örüyoruz biz. O yüzden böyle birazcık içe kıvrılırlarsa onları elimizle düzelterek dışa doğru kıvırmış oluyoruz. Evet, 3. sırada 9 tane sık iğne örmüş olduk. 4. sırada bir sık iğne yapacağız, eksilteceğiz. Bunu sıranın sonuna kadar 3 kere tekrarlamış olacağız. Bir tane sık iğne yapıyoruz ve yanındakini eksiltiyoruz toplam 3 kere. Evet, böylece ilmek sayımız yeniden 6'ya düşmüş oldu ve burada kahverengi iple öreceğimiz kısmı tamamlamış olduk aslında. Şimdi gövde rengine geçiyoruz. Yeniden sarı renkle devam etmiş olacağız. Renk değişimini daha önce yaptığımız gibi son yaptığımız ilmeği söküyoruz ve tığımızdaki bu iki ipi sarı ipimizle kapatarak sık iğnesini tamamlamış oluyoruz. Burada klasik renk değiştirmeyi yaparak normal örmeye devam edebiliriz. Yani sıradaki ilmeğimize sık iğnemizi yapabiliriz. Sadece bu iki renkteki ipin de üzerine birkaç ilmek örerek daha sağlam olmasını sağlayacağız. Şimdi 5. sıradan 8. sıraya kadar, yani toplam 4 sıra boyunca 6'şar sık iğne örmüş olacağız her aşamada. Bu kısım birazcık zor oluyor gibi. Küçük olduğu için parça örmek zor geliyor. Fakat biraz dikkat ettiğimizde ilmek sayılarını azaltmadan 6'şar tane sık iğneyi örmüş olacağız her sırada. İplerin üzerine birkaç tane ördükten sonra içine doğru onları da saklayabiliriz. Şöyle 2 tane yapmış oldum ben ve 3.'yü yaptık. Bu kadar yeter zannediyorum. Şimdi bu kalan ipleri eğer çok uzunsa kesebilirsiniz. Ve iç kısma doğru onları saklıyoruz. Benim kullandığım ip birazcık sert olduğu için şu an formu gayet iyi görünüyor. Fakat sizinki eğer çok yumuşak görünüyorsa bu aşamada şu boynuzların şişkin kısmını da çok az doldurabilirsiniz. Ben doldurma ihtiyacı hissetmiyorum. Dediğim gibi ipim birazcık sert benim. Şimdi 3 tane olmuş. Sarı ile ördüğümüz için kaç tane ördüğümüzü net görebiliyoruz. Bunu 6'ya tamamlıyoruz. Evet, böylece 5. sırayı tamamlamış olduk. Şimdi 3 sıra daha hiç artırma eksiltme yapmadan her sırada 6 sık iğne örerek ilerliyoruz. Evet, sarı ipimizle toplamda 4 sıra boyunca 6'şar sık iğne örmüş olduk ve boynuz tamamlandı. Şimdi bir tane ilmek kaydırma yaparak tamamlayacağız. İlmek kaydırmayı da şöyle yapıyoruz. Tığı sanki sık iğne yapacak gibi ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. İpi alıyoruz. Diğer tarafa çekiyoruz ve dolamadan diğer ilmeğin de içinden geçerek tamamlamış oluyoruz. Şöyle düzeltelim ve bu boynuzu dikmemize yetecek kadar bir parça ip bırakarak kesiyoruz. Tığımızı çekerek tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi benim zürafamın boynuzu oldukça sert, o yüzden doldurma ihtiyacı hissetmiyorum. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. Evet, boynuzları da tamamlamış olduk. Şimdi zürafamızın kulaklarını örmeye geçebiliriz. Yine sihirli halka yaparak başlıyoruz ve sihirli halkanın içerisine 4 tane sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Ve 2. sırada 4 tane artırma yapıyoruz. Yani alt sırada yaptığımız her sık iğnenin üzerine 2'şer tane yaparak 4 tane artırıyoruz. Evet, 2. sırayı tamamladığımızda toplam 8 tane sık iğne örmüş olmalıyız. 3. sıraya geçerken sıranın başlangıcını belirleyici ip kullanıyoruz. 3. sırada uygulayacağımız formül 3 sık iğne yapıyoruz ve artırıyoruz. Bunu sıranın sonuna kadar 2 kere tekrarlamış oluyoruz. 3. sıranın sonunda toplam 10 tane sık iğneye ulaşmış oluyoruz. 4. sırada artırmaya devam ediyoruz. Bu sırada uygulayacağımız formül 4 tane sık iğne yapıyoruz, arttırıyoruz.
Bunu 2 kere tekrarlamış oluyoruz. Evet, 4. sırayı tamamladığımızda ilmek sayımız 12'ye çıkmış oldu. 5. sırada yine artırma yapacağız. Uygulayacağımız formül 5 tane sık iğne yapacağız, arttıracağız. Bunu 2 kere tekrarlamış olacağız. 5. sırayı tamamladık ve ilmek sayımız 14'e çıkmış oldu. 6. sırada son kez arttırmamızı yapacağız. Bunun için 6 tane sık iğne yapacağız, arttıracağız. Bunu sıranın sonuna kadar 2 kere uygulamış olacağız. Evet, 6. sırayı da tamamladığımızda ilmek sayımız 16 olmuş oldu ve şöyle bir görüntü oluştu. Bakın, iki yanlarda artırma yaptığımız için şu şekilde bir kulak görüntüsü oluşmuş oldu. 7. sırada artırma yapmayacağız. Her sık iğnenin içerisine birer tane batarak toplam 16 tane sık iğne örmüş olacağız. Evet, 7. sırayı da tamamladık. 8. sırada eksiltme yapıyoruz. Bunun için 2 tane sık iğne yapacağız, eksilteceğiz. Sıranın sonuna kadar 4 kere bunu tekrarlamış olacağız. Evet, 8. sıranın sonunda toplam 12 sık iğneye düşmüş olduk. 9. sırada son kez eksiltme yapıyoruz. Uygulayacağımız formül: bir sık iğne örüyoruz ve eksiltiyoruz. Sıranın sonuna kadar bunu 4 kere tekrarlıyoruz. Evet, böylece 9. sırayı da tamamladık. Kulak tamamlanmış oldu. Şu ipi çekiyoruz. Bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz ve ipimizi biraz uzun bırakarak kesiyoruz. Tığımızı çekerek şöyle tamamlamış oluyoruz ve kulağı dikmeyi kolaylaştırmak için şu şekilde katlayarak tam şu noktadan dikmiş oluyoruz. Böylece şöyle bir görüntü oluşmuş oluyor. Öncelikle 2'ye katladık, sonra tekrar 2'ye katlıyoruz ve tam şu noktadan dikiyoruz. Birkaç noktada dikmemiz yeterli olacaktır. Evet, şu şekilde bir görüntü oluşmuş oluyor. Böyle yapıyoruz çünkü bunu kafaya diktiğimizde şöyle elimize hazır olarak gelmiş olacak. Şimdi bu kulağın aynısından bir tane daha örüyoruz. Evet, ikinci kulağı da örmüş olduk. Boynuzlar da hazır zaten. Yani kafanın bütün parçalarını tamamlamış olduk. Videomuzun daha uzun olmaması için burada bir mola verelim. Zulunun gövdesini örmeye ve dikilecek kısımları birleştirmeye bir sonraki videoda devam edeceğiz. En kısa sürede onun da videosunu yüklemiş olurum. Hepinize keyifli, sağlıklı ve bol örgülü günler dilerim. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.